بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ялла, хала ваша. Лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа: يا أيها النبي إنا أرسلناك بالحق شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Ва пайхамар, йоах Дала, оаха вахийтав хьо, бакъдолча дина вахийтав оаха хьо, бакъдолча хӀаманца вахийтав оаха хьо. ТӀаккха شاهدا, тешал деш вахийтав оаха хьо, ومبشرا, кхаъ боаккхаш вахийтав оаха хьо, кхаъ боаккхаш нахага. Хьа малагӀча шоайга боаккх кхаъ? Кхаъ боаккх дика хӀама хьадечарга, Даьлах кхерачарга, бакъвечарга кхаъ боаккхийташ. ТӀаккха ونذيرا, кхерам луш вахийтав оаха хьо, йоах Дала, хӀаьта мо кхерам луш, кхаъ боаккхаш вахийтав оаха хьо, кхерам луш вахийтав оаха хьо. Кхаъ боаккх Ӏа, кхерам лу Ӏа. Кхаъ боаккх Ӏа Даьла цаӀ вечарга, ялсмале хургйолаш хилар кхаъ боаккх Ӏа. Элча бакъвечарга ялсмале хургйолаш хилар кхаъ боаккх Ӏа. ТӀаккха Даьла цаӀ ца вечарна, элча харц вечарна фу хургйолаш хилар кхерам луш вахийтав оаха хьо. ЖожагӀате хургья яхаш кхерам луш вахийтав оаха хьо, йоах Дала. وداعيا إلى الله, Даьла дина тӀа нах тӀабехаш вахийтав оаха хьо. Даьла дина тӀа, ислама тӀа нах тӀабехаш вахийтав оаха хьо. وسراجا منيرا, кӀерам бе вахийтав оаха хьо, йоах Дала. Нах Даьла дина тӀа нах тӀабехаш кӀерам бе. КӀерам фу ду? Бийсан саг дӀаводаш хана, свет йоацача хана фу ду кӀерам? Хьалхашка сийрда йоаккх. Из мара наха ялсмале бодаш бола никъ сийрда боаккхаш вахийтав оаха хьо, йоах Дала, элчанга, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамар мишта хиннав аьлча, пайхамар дизза долаш дола дегӀ хинна элча, عليه الصلاة والسلام, Дала ше кийчваь, Дала ше вайга вайта-вайта, бакъдолаш дола дин дахьаш, ислам дахьаш вайна элча, عليه الصلاة والسلام. Хьалха дӀа мел ваха болаш бола пайхамараш, уж пайхамараш бакъбеш вайна элча, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀа мел ваха болаш бола пайхамараш, уж бакъбеш а, цар дена долаш дола дин бакъдеш вайна пайхамар. МалагӀа дин да пайхамаро бакъдаьр? Да искажить дилла хьалха. Цар кегдилла хьалха дин дий, кегдилла хьалха долаш дола динаш дий, Ӏийса пайхамара дессари, Муса пайхамара десса долаш дола жайнаш бакъдеш вайна элча, عليه الصلاة والسلام, уж кегдилла хьалха. Цхьабола цар фу даьд аьлча, уж кегдаьд, уж хийцад цар, шоай дезар дӀалаьхад, шоай дезар Ӏояздаьд, из хӀама даьд цар, цу хьалха даха Инжила, Забура, цу жайнаш кегдаьд цар. ТӀаккха жайнаш бакъдеш, хьалха дӀа мел ваха пайхамараш бакъбеш вайна вай элча, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Дала вай пайхамара царна мел хинна йола халонаш а, хьалха дӀабаха пайхамараш хьийша халонаш а, царна тӀакхаьча йола гӀайгӀа а, сагото а, бала а, деррига хӀама дӀа а дийца йоах Дала вай элчанга, عليه الصلاة والسلام: أولئك الذين هدى الله, уж нах ба хьона Дала ше нийсбаь нах ба хьона уж. Дала нийсача наькъа тӀа баьха нах ба хьона уж, فبهداهم اقتده, цар нийсхо тӀа хьо дӀанийсделахь, йоах Дала, царна тӀехьа хьо дӀаволалахь, йоах Дала элчанга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар, عليه الصلاة والسلام, тӀаккха вайна дагавоалар ма дий, эггара хьалха сага ший дегӀ дагадоаллалца. Эггара хьалха саго ший дегӀ дагадоаллар. Делахь моцалаш, делахь хьай, 21 число, къемате доагӀача хана, хӀай, фу де доагӀа аз? ХӀай. Яхаш, ший дегӀ дагадоаллал, ший дезал дагабоаккх, хьаэца свечка тӀа бац, базар тӀа. ХӀай, свет йоацаш дезал бусаш, фу де доагӀа аз, яхаш. Аз цхьабакъда, элча, عليه الصلاة والسلام, пайхамара дагабаьхкараш малаш? ХӀай, пайхамар ма ваха ший дегӀ дагабаьннабац, элча ший дезал дагабаьхкабац, пайхамара дагабаьхкараш вай да. Вай дагабаьхкар элчан, عليه الصلاة والسلام. Пайхамар иштта къахетаме хиннав элча, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара сутара мишта хиннав аьлча, тахан саг рузкъа даха ма сутара хулий. Цунна тардергдац вай, хӀаьта а вай дикагӀа кхетадолаш яхаш. Элча дийца варгвоацаш сутара хиннав пайхамар вай бусалба хилар сатувсаш. Вай иман дилла хилар сатувсаш, Даьла элча иштта чӀоагӀа сутара хиннав. ХӀана хиннав аьлча, дӀа бахьа безаш бола никъ бий, къематдийнахьа никъ, из моллагӀа никъ боацандаь, из кӀезига хӀама доацандаь, из доккха хӀама доландаь, бусалба наха мара цига паргӀато хургйоацандаь, Даьла элча чӀоагӀа сатийсад пайхамар вай жожагӀате нах кӀалхара дахар. ХӀана пайхамар сигала ваьккха юхавеначул тӀехьагӀа, жожагӀате, ялсмале Дала бӀаргагойтачул тӀехьагӀа пайхамар кӀезига велаш вар йоах. КӀезига, кхы а кӀезигагӀа велаш вар из. Вешта элча, عليه الصلاة والسلام, геттара оаз еш вийла вац пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цхьабакъда хӀаьта а ялсмале, Дала сигала ваьккха, жожагӀате, ялсмале бӀаргагойтачул тӀехьагӀа элча кхы а чӀоагӀа кӀезигагӀа велаш вар йоах пайхамар. ТӀаккха хаьттар йоах сесаго, хӀай Даьла элча, عليه الصلاة والسلام, иштта сигала ваьккха, хьо юхавенаш денз кӀезига велаш ма вий хьо. Аьлча, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, сона бӀаргадайна, шоана бӀаргадайналаре, дукха делхаргдар шо, кӀезига делхаргдар шо, аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа цигара моттиг хиларга ховш пайхамар чӀоагӀа сатувсаш хиннад вай иман дилла хилар, вай бусалба хилар, вай керастон кӀоадонашкара арадаьнна, вай иман нуре дерзар пайхамар чӀоагӀа сатувсаш хиннав. Цигара моттиг совленна, цига чу хургйолаш йола моттиг, из кхераш хиларах совленна, дунен чухь вай дисача а, вайх кхераш хиннав элча, عليه الصلاة والسلام. Дунен чу вай дисача, вайл тӀаккха пайхамар кхераш хиннав. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала мо вай укх шера хутбатагахь дувцаргда цхьа, пайхамарас ваьнна дуӀа даьд Элчано. Элчо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо дуӀа даьд, хьалха вай дагадоахкаш. Вай нийсача наькъах, вай наькъах кегадалар кхераш Элчано дуӀа деш хиннад: «اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد». ХӀай Веза хинна вола Даьла, са кашах жӀарг ма делахь. ХӀай Веза хинна вола Даьла, са кашах жӀарг ма делахь, наха цунна гӀулакх дергдолаш. Вай кегадалар кхераш, вай нийсача наькъа тӀа долар кхераш, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта вайх дог лазар. Вайх дог лазар пайхамара, пайхамар вай аьлар, цу пайхамара гонахьа кхийста болаш бола асхьабаша Элчанна гӀо даьд цар, Элчанна новкъостал даьд цар. Цудухьа уж бувцаш, цар даь дика хӀамаш дувцаш, Ӏаламнаха дукха жайнаш яздаьд. Цар хинна, бусалба дина чу цар хинна йолаш йола геттара лакхера моттигаш, цар пайхамара гӀо дар, уж тамашийна иманах биза хилар, уж пайхамара асхьабаш, цар иман тамашийна долаш, чӀоагӀа долаш цар иман, царех дукха жайнаш яздаьд. ТӀаккха цо царех яздаьча жайнех цхьа жай да вай Ӏодешаш латтар, СуютӀичо яздаь жай да из, «تاريخ الخلفاء الراشدين», Дала нийсваь вола виъ асхьаби, пайхамара тӀехьа, пайхамара са суннат да шоана, цу виъ асхьаби суннат да шоана аьнна, виъ халифа вувц хьона вай дешаш дола жайна тӀа, уж виъ халифа, Абу Бакр а, Ӏумар а, Ӏусман а, Ӏали, уж виъ вувц цо, уж виъ асхьаб, пайхамара асхьабаш. ТӀаккха цар иман диза хилар царна, уж иманах чӀоагӀа хилар царна, дукха цар даь дика хӀамаш хилар царна, пайхамара цар гӀо дар царна, пайхамара уж дукха безар царна, пайхамара цар оагӀув лацар царна, дукха дика хӀамаш да цар бусалба динагахьа цар даь долаш дола. ТӀаккха пайхамар сагота хилар аьннар, пайхамар вай жожагӀате дахар кхераш, пайхамар чӀоагӀа сагота хиннав. Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наха дин хьатӀаэца а тугаш, Даьла моастагӀчо ший даь-вешийца духьале яьй пайхамара эггара хьалха. Вай оалий, Даьллахьа, дика валаре ший чам везаргвар оал, оалий? ХӀа, цо дувцар бакъдолаш ший бараш тӀехьа бовлар. ТӀаккха имам Нававийчо фу йоах хой хьона, имам Нававийчо йоах: хьона ма хеталахь, хьо Ӏеха ма лелахь, йоах, харцон тӀехьа дукхагӀбараш бар аьнна Ӏеха ма лелахь, йоах. Бакъон тӀехьа бараш кӀезига болаш, харцон тӀехьа дукхагӀбараш хилча, хьо царца цу дукхагӀчарца Ӏеха ма лелахь, аьнна. Масала, укх дукхагӀчар, масала, шиъ мара вац, бакъ ва, Ӏамал лора харц ювцаш ва. ТӀаккха уж дукхагӀбараш бар аьнна царца Ӏеха ма лелахь, аьнна. Харц луш бараш бий, дукхагӀбар аьнна, хьо Ӏеха ма лелахь, цар харцон тӀехьа ваьнна дӀа ма волахь, аьнна, имам Нававийчо. Вай хӀама тамашийна хӀама да деций? КӀезига бале, бакъ луш хила тарлу, тарлуций? КӀезигагӀбараш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара хьалха пайхамара духьалбаьннараш ший даь-вежарий ба. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбашта мишта дукха везаш хиннав аьлча, пайхамар, пайхамар вале хьалха царна шоай синош санна дукха везаш хиннав царна Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамар виъ вена цар дин дохаде из волавелча, цар леладеш дола хӀамаш из кагде волавелча, тӀаккха фу хилар? ХӀай, боам болар царна Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цар сов чӀоагӀа из Элча дукха везаш, пайхамар ва эггара хьалха бусалба дин дӀаарадаьккхача хана, йоах. Из пайхамар сов чӀоагӀа дукха везаш цу наха, цу дийнахьа, цу пайхамаро хьа мел вийха волаш вола саг иман дулла долаш хиннав цунца, иштта дукха везаш пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха хьалдӀаваьнна цо пайхамаро: «Ва нах, фу яхар, со Дала вайта пайхамар ва шоана. Соца аз, соца иман диллачунга даим лелаш ма лийнаш я шоана, соца керастал даьр вий, цунга са шин кулга юкъе Ӏазап доал шоана», аьнна Элчано. Соца керастал даьчунна са шин кулга юкъе Ӏазап доал шоана, аьнна пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из маьнга даь-вешийца аьлар йоах, хьаварета, Даьла ма Ӏалла хилда хьона, аьлар йоах, даь-вешийца. Ер бахьан долаш вӀашагӀтехадар Ӏа тхо. Вай, эггара цигара цу дийнахьа цхьан саго иман дилла тингар цунца. Даьллахьа, ший даь-вешийца иштта яхаш хилча. Вайна санна везар аьнна. Вай, цхьан саго иман дилла тингар цунца цу дийнахьа. Ма йоккха, ма доккха хӀама хиннад цунна тӀакхаьча хӀама деций. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамарца уллув дӀаэцача асхьабаша, пайхамарца дӀабахаб, тӀаккха хьалха. Из е цо, цу дийнахьа цо иман ца диллача, цар иман ца диллача. ТӀаккха пайхамара тугаш детташ, цунна даь халахетараш Элчанна, Ӏалайхи ссалату. Из миссел ший халахетараш деш а хьай пайхамарца оалаш хиннад. Хьалха пайхамарца оалаш хиннад: «ХӀай Веза хинна вола Даьла», пайхамара вай мел чӀоагӀа дагадаьккхад. «ХӀай Веза хинна вола Даьла, са нах ховш бац хьона. Шоаш фу леладу хац хьона са наха, хӀай Веза хинна вола Даьла, къинтӀера валалахь сона», оалаш хиннав Элча. Вай, Веза хинна вола Даьла, са нах хац хьона царна, шоай фу леладу ховш бац уж. Хьаькъал чу бац хьона, Веза хинна вола Даьла, царна Ӏазап ма лелахь, оалаш хиннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамар ТӀоифах горадира араваьккха, бата тугаш детта, керта кхерий детта, бата Ӏалхаш цӀий долаш Элча араваьккха Ӏохайна вагӀаш. Дала сигала лоамаш тӀаоттадаь малейк дайтар йоах Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала лоамаш тӀаоттадаь малейк дайтар Дала пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дайта-дайта аьлар цо: «Ва Мухьаммад, Ӏа тӀатоха яхе, Даьла лоамаш тӀатохаргдолаш ва хьона. Ӏа яхийта яхе, сигаленаш йохкийтаргйолаш ва хьона Даьла». Элча аьлар цо тӀаккха, аьлар пайхамарца: «Пурам луц аз». Пурам луц аз, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, пурам луц аз. Аз дог доах, аьлар Элчано, цар дегӀах цхьа саг валар сатувс аз, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъ веш, цхьа саг валар дог доах аз. Цар букъ нийсбалар дог доах, йоах Элча. Цудухьа Дала йоах Къуръан тӀа: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Оаха вахийта вац хьо, йоах Дала, къахетаме мара вахийта вац оаха. Къахетам беш мара вахийта вац оаха, йоах Дала пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа пайхамар вай дагадохкаш хиннав, пайхамар, хӀай Веза хинна вола Даьла, хӀалакма белахь ераш. Акхар соца къиза лелайора, Веза хинна вола Даьла. Укх са наха къинтӀера валалахь, Веза хинна вола Даьла. Ховш бац хьона ераш. Шоаш фу леладу ховш бац хьона, нах хьаькъал чура баьнна ба хьона нах, яхад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамар ший дунен чу ваьха-ваьха дӀаводача хана, дунен чу а вайх кхийрав пайхамар, вайна цо юхе витав эздий волаш вола паччахь. Даьла Элча дунен чу дӀаводача хана, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, эздий волаш вола паччахь юхе витав пайхамаро. Из малав аьлча, Абу Бакр Сиддикъ ва Элчано юхе витар. Вай дагадохкаш, вай кегал доацаш, вай нийсача наькъа дӀагӀоргдолаш, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа пайхамаро юхе витав Абу Бакр. Абу Бакр, Ибн Ӏасакира дийца хьадис да, عن الشعبي قال: خص الله تبارك وتعالى أبا بكر, Абу Бакр къоаставаьв йоах Дала. Цу ШаӀбес йоах, Абу Бакр Дала къоаставаьв вар, بأربع خصال, диъ хӀаманца къоаставаьв вар из Дала. Вай асхьабашта юкъера диъ хӀаманца, наха юкъера диъ хӀаманца къоаставаьв вар Абу Бакр Сиддикъ. لم يخص بها أحدا من الناس, наха юкъера цхьаккха къоаставаь вацар Дала цу хӀамашца, Дала ший диъ хӀама дегӀа техав вар Абу Бакр Сиддикъ. Фу дар аьлча, سماه الصديق, Дала бакълувш вола Абу Бакр аьнна цӀи яьккхаяр цунах. ولم يسم أحدا غيره, кхычунах цӀи яьккхаяц. Из мара кхы. Къаьстта Абу Бакр ва аьннад из, Абу Бакр Сиддикъ аьнна. وهو صاحب في الغار, из пайхамарца дӀа пещера чу, хьагӀар чу пайхамарца гулвеннар из хиннав. Кхы саг хиннавац пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха ورفيقه في الهجرة, дӀа пайхамара хӀижрат де, Маккара араваьнна пайхамар Мадинате дӀаводача хана пайхамара уллув лаьтта новкъост ва из. وأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано амар даьдар цунга, Абу Бакр Сиддикъага, بالصلاة, ламаза хьалхавала аьнна пайхамаро амар даьдар цунга, والمسلمون شهود, бусалба нах тешаш болаш, Даьла Элчано ламаза хьалхавала аьнна тешал даь вар Абу Бакр Сиддикъ. Иштта хиннав Абу Бакр Сиддикъ. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ пайхамара Жабраил малейк дийна, Жабраил малейко пайхамарца къамаьл деча хана хьахозаш вар йоах Абу Бакр, цхьабакъда малейк хоалуш вацар из. Хьахозар цунна йоах, цар мел дувцаш дола къамаьл хьахозаш вар Абу Бакр Сиддикъ, цхьабакъда малейк хоалуш вацар из. ТӀаккха وأخرج الحاكم عن ابن المسيب, Хьакима дийца хьадис да: كان أبو بكر من النبي صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр вар йоах пайхамара гарга, مكان الوزير, да, вице-президент оалий вай, уллув латташ волаш вола цун новкъост вар из. فكان يشاوره في جميع أموره, пайхамар дагавоалаш вар цунца, ший мел долча белхашкахь пайхамар дагавоалаш вар цунца. وكان ثانيه في الإسلام, бусалба динагахьа эггара хьалха иман дилла, бусалба дина чухьа шоллагӀа волаш, Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа бусалба дина чухьа иман диллача маӀача наха юкъе вар из. وثانيه في الغار, дӀа пещере вай ювцаш йола хьагӀар, цу чухь пайхамарца шоллагӀа хиннар вар из. وثانيه في العريش يوم بدر, Бадре дийнахьа, Бадре лаьттар сражени, цу сражени чухьа пайхамара тӀаэтта, пайхамара гӀо деш, пайхамара кераста нах тӀа ца кхоачаш, иштта гӀо деш вар из Элчан. وثانيه في القبر, ай, каше пайхамарца шоллагӀа вар из, пайхамара юхе ма вале Абу Бакр Сиддикъ, Абу Бакр Ӏумар, пайхамара юхе кашаца эггара шоллагӀа каш даьккхар из. Пайхамар дӀавеллачул тӀехьагӀа шоллагӀа каш хьанна даьккхар пайхамара йисте? Ай, Абу Бакр Сиддикъа даьккхар. ТӀаккха ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вацар йоах. Фу дар вацар Даьла Элча? يقدم عليه أحدا, цул цхьа саг хьалхавоаккхаш вацар Элча. Абу Бакр Сиддикъал цхьа саг Элча хьалхавоаккхаш вацар. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вай дагадоаккхаш хилар, ший уммат дагадоалаш хиларца Элчано, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр Сиддикъ хьалхаваьккхав. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: اقتدوا بالذين, шо тӀехдаржалаш, аьннад пайхамаро, من بعدي, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа шо тӀехдаржалаш, أبي بكر وعمر, Абу Бакра тӀехдаржалаш, Ӏумара тӀехдаржалаш. Вай Абу Бакра, эггара хьалха Абу Бакр хьалхаваьккхав Элчано. Эггара хьалха Абу Бакр. Значит, пайхамар ваьнна паччахь хургва шоана, цо яхар деш хилалаш, цул тӀехьагӀа Ӏумара тӀехдаржалаш. ТӀаккха Абу Бакрал тӀехьа Абу Бакр паччахь хургвар, Ӏумар ибн Хаттаб. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏумар хиннав, цо йоах: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар яхаш хезар сона, йоах: يكون خلفي 12 خليفة, сона тӀехьа 12 паччахь воагӀаргва шоана, аьлар пайхамаро. Абу Бакр ва, аьлар цо, цаӀ. ТӀаккха из паччахь хургва шоана, цо кӀеззига мара ха йоаккхаргьяц шоана, аьлар цо. Дукха ха яьккхаяц цо, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа паччахь волаш дукха ха яьккхаяц цо Абу Бакр Сиддикъо. وفي الصحيحين, Бухари, Муслима дийца хьадис да, في الحديث السابق, хьалха дийца хьадис, хьадис да, أنه لما خطب قرب وفاته, пайхамар ший тӀехьара ха чакхйоалача хана, пайхамар дӀакхалхача хана, пайхамара из дӀадоаладаь хьадис дар, вай Дала лоӀам баь пайхамара, е дунен чу хьегга хьо, е Далла духьал волга хьо, къематди да хьона, аьнна, аьлча, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, къематди хержа дола хьадис. ТӀаккха пайхамаро аьлар, тӀехьара ший къамаьл чакхдоалача хана, нагахьа санна со новкъост вергволаш хинна валаре, Абу Бакр Сиддикъах новкъост вергвар аз. Даьла, со дукха хӀама дезаш хинна валаре, Абу Бакр Сиддикъ дукха везаргвар сона, аьлар цо. Цул тӀехьагӀа ший къамаьл чакхдоалача хана аьлар пайхамара, вай паччахь юхе вуташ, шийна тӀехьа паччахь вуташ. «ولا يبقين باب», ниӀ юхе ма юсийла, «إلا سد», дӀакъайла мара. Еррига наӀараш дӀакъовла аьлар цо. «إلا باب أبي بكر», Абу Бакр Сиддикъа ниӀ мел йоацар. Из юхе вуташ, цун ниӀ юхе, хӀана из паччахь хургва аьлар цо. وفي لفظ لهما, иштта Бухаре, Муслима дийца хьадис да: «لا يبقين في المسجد», маьждига чу юхе ма юсийла, аьннад цо, «خوخة إلا خوخة أبي بكر», ниӀ юхе ма юсийла, Абу Бакра ниӀ мел йоацар, вай дӀа мел йола наӀараш дӀакъовла аьлар, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. قال العلماء, Ӏаламнаха йоах тӀаккха, хьадисаш дийша бола Ӏаламнах бий, цар йоах: «هذا إشارة إلى الخلافة», из элчано баь хьокхам ба йоах, паччахь из ва шоана аьнна, пайхамара баь бола хьокхам ба из. «لأنه يخرج منها إلى الصلاة بالمسلمين», хӀана бусалба наха пайхамар ва хьалхавоттаваь ламаз дайташ хиннар Абу Бакр Сиддикъ ва. «وقد ورد هذا اللفظ في حديث أنس», ولفظه, цу Анаса дийца хьадис да-кх цхьа, пайхамара: «سدوا هذه الأبواب الشارعة», уж наӀараш дӀакъовла аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام, «في المسجد», маьждига чу мел йола наӀар дӀакъовла, «إلا باب أبي بكر», Абу Бакр Сиддикъа ниӀ мел йоацар аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام. وأخرج الشيخان, Бухаре, Муслима дийца хьадис да, عن جبير بن مطعم عن أبيه قال: أتت المرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара волча цхьа кхалсаг йира йоах. فأمرها أن ترجع إليه, пайхамара юха йола аьлар, ший волча юха йола аьнна. Цхьа гӀулакх даьча пайхамар волча, пайхамара тӀехьа юха хьайола аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام. قالت: أرأيت إن جئت ولم أجدك, хьажал, пайхамар, аьлар цо, нагахь со юха еча хьо ца хуле фу дергда аз, аьлар цо. Со юха еча хьо воацаш сона коравоал. Хьо венна вале ма аьннадац цо, бакъда аьлча, но цхьабакъда хьо юха, со юха еча хьо сона кора ца воагӀа, фу дергда аз, аьлар кхалсаго. Дала маьннига хьай элчано, йоах цунга, عليه الصلاة والسلام, элчано аьлар: «إن لم تجديني», хьона со кора ца воагӀе, аьлар элчано, «فأت أبا بكر», Абу Бакр волча гӀолахь, аьлар цо. Со хьона кора ца воагӀе, Абу Бакр Сиддикъ хьона кора ца воагӀа метташка, аьлар элчано, صلى الله عليه وسلم. وأخرج الحاكم وصححه عن أنس, Анасах дийца хьадис да, رضي الله عنه: بعثني بنو المصطلق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анаса йоах, Бану Мусталакъ яхаш йолча тайпано вахийтар со, йоах, пайхамар волча. أن سله إلى من ندفع صدقاتنا بعدك, хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа тхоай сагӀаш, тхоай закаташ хьанга дӀатаргда оаха, аьнна, хатта аьнна пайхамар волча вахийтар со, йоах. فأتيته فسألته, хаьттар аз, йоах, хӀай Даьла элча, хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа тхоай закаташ, тхоай сагӀа хьанга дӀалургда оаха, аьнна. فقال: إلى أبي بكر, Абу Бакра дӀалелача, аьлар элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу аьлча, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа из паччахь ва шоана яхар да из. ТӀаккха وأخرج ابن عساكر عن ابن عباس, Ибн Ӏаббасах дийца хьадис да: جاءت المرأة, кхалсаг йира, йоах, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча, تسأله شيئا, цхьа хӀама хоатташ, пайхамар волча цхьа кхалсаг йира. فقال لها: تعودين, пайхамара аьлар, юха йоагӀаргйий хьо, аьлар пайхамара. فقالت: يا رسول الله، إن عدت فلم أجدك, хӀай Даьла элча, со юха еча хьо ца а хилча фу дергда аз, аьнна. إن جئت فلم تجديني, хьо юха еча, хьо со кора ца вича, аьлар пайхамара. فأت أبا بكر, Абу Бакр волча гӀолахь, аьлар цо. فإنه الخليفة من بعدي, со ваьнначул тӀехьагӀа паччахь из ва. Даьла элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏаишата йоах, пайхамара аьлар сога, йоах тӀаккха Ӏаишата. في مرضه, пайхамар ше цамогаш вола лазар кхийттача, пайхамара бахьан де даьккхад, валар лазар кхийтта волаш, пайхамара бахьан де даьккхад. Пайхамара аьлар, йоах, ший сесагага аьлар цо, Ӏаишатага: хьавехал сона Абу Бакр, аьлар цо, хьай да хьавехал сона. Аз хьа йоазув яздаьдар, аьлар цо. Язув яздаьдар аз, хӀана из со дӀаваьнначул тӀехьагӀа сона тӀехьа из паччахь хургволаш. ХӀана, Даьла раьза вац Абу Бакр мел воацар, иман диллача наха юкъе Абу Бакр мел воацар паччахь хургволаш Даьла раьза вац, аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام. وأخرج مسلم, имам Муслима дийца хьадис да, عن عائشة أنها سئلت, хаьттар, йоах, Ӏаишатага: من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخلفا لو استخلف, цо паччахь оттавергволаш хилча пайхамара мала оттавергволаш аьнна хет хьона, аьнна хаьттар цунга. قالت: أبو بكر, Абу Бакр оттавергвар цо. قيل لها: ثم من بعد أبي بكر, Абу Бакр дӀаваьнначул тӀехьагӀа мала оттавергволаш санна хет хьона цо паччахь, аьлар цо. Мала оттавергвар цо, лоӀам болча пайхамара мала оттавергвар Ӏа, Абу Бакр дӀаваьнначул тӀехьагӀа паччахь мала оттавергвар Ӏа, аьлча. قالت: Ӏумар оттавергвар цо, аьлар. قيل لها: من بعد عمر, Ӏумар дӀаваьнначул тӀехьагӀа мала оттавергвар цо, аьнна хаьттар цунга, йоах. Элчано хӀанз. Цун эггара дукхагӀа безараш цун. Цо, пайхамара лаьрхӀа паччахь оттавергвар малагӀа вар аьнна аьлчул тӀехьагӀа, قالت Ӏаишата аьлар: أبو عبيدة بن الجراح яхаш волаш вола пайхамара асхьаб, из асхьаб оттавергвар цо, аьлар. وأخرج الشيخان, имам Бухари, Муслима дийца хьадис да, عن أبي موسى الأشعري. Абу Муса аль-АшӀари яхаш хиннав пайхамара асхьаб. Цо йоах: قال مرض النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар цамогаш хилар йоах. فاشتد مرضه, пайхамара лазар чӀоагӀдалар. Пайхамара лазар чӀоагӀдалар йоах. فقال, пайхамаро аьлар тӀаккха. Пайхамар ламаза ара ца воалаш висар йоах пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Пайхамаро аьлар тӀаккха: مروا أبا بكر فليصل بالناس, Абу Бакрага ала, наха хьалхахьа ламаз де. Наха хьалхахьа ламаз де ала Абу Бакрага, аьлар пайхамара. قالت عائشة, тӀаккха сесаго аьлар йоах Ӏаишата, цун йоӀа: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إنه رجل رقيق القلب, ва Даьла Элча, Абу Бакр Сиддикъ дог кӀаьда долаш ва из, аьлар цо йоах. إذا قام مقامك لم يستطع, хьа когаметта из дӀаотте могаргдац цунна. Сов чӀоагӀа Даьлах кхераш, велхаш, ламаз де тарлургдац цунна, дог кӀаьда долаш саг ва из, аьлар цо. Сесаго ший хургда пайхамар цу тӀера дӀаваккха гӀертай из. ХӀана кхывар цо отташ дог доагӀаш, хӀана вай ма вале, вале, ший уст-да волга оттавир цо из. Ший ван аьнна, ший даь-веший волга оттавир цо, сразу моттиг лоац, хӀана вай адамий оамал ма цхьа хиннай, хиннай цо вежарий, хиннай да. Къаьстта вай дац уж. Адамий оамал иштта хет, масала, кӀеззига ден, цу тайпан ховш вал, о, дӀавал ден, цунда узбезам бер цо вай. Хетар вай. Ма дагара хьо лораволаш ма товгӀа ца, из ца аьлча наха. Ну, алхьамдулиллахӀ, это дала дика хой. ТӀаккха قالت عائشة, Ӏаишата аьлар йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, إنه رجل رقيق القلب, хӀай Даьла Элча, дог кӀаьда долаш ва Абу Бакр, аьлар цо йоах. إذا قام مقامك لم يستطع أن يصلي بالناس, хьа когаметта наха хьалха ламаз де дӀаотте могаргдац цунна, аьлар цо йоах, низ кхоачаргбац цунна. فقال, пайхамаро аьлар тӀаккха: مري أبا بكر, Абу Бакрага амар де, فليصل بالناس, наха хьалхахьа ламаз де ала, аьлар Элчано шоллагӀа. فعادت فقال, тӀаккха пайхамаро аьлар тӀаккха, юха аьлар цо иштта: хӀай Даьла Элча, могаргдац цунна. Кхывар отташ бакъахьа вар Ӏа хьай когаметта, могаргдац цунна, дог кӀаьда долаш ва Абу Бакр Сиддикъ. Аз ма аьннадий, пайхамаро аьлар тӀаккха, юха из цу къамаьл юха ма доаллалга: مري أبا بكر فليصل بالناس, Абу Бакрага амар де, Абу Бакрага дӀаала, наха хьалхахьа ламаз де ала Абу Бакрага. فإنكن صواحب يوسف, Юсуп пайхамара хинна болаш бола кхалнах барий цу хана Юсуп пайхамара заман чухь, царех тара да шо, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. فصلى بالناس في حياة الرسول, пайхамар дийна волча хана наха хьалхахьа ламаз деш вар из Абу Бакр Сиддикъ. Наха хьалхахьа ламаз деш вар Абу Бакр Сиддикъ, из пайхамар дийна волча хана пайхамар хьалха ваьхка, цу хана тӀехьа ламаз деш вар из. ТӀаккха وفي بعضها عن عائشة, кхы хьадисаш даьхкад Ӏаишата йоах: لقد راجعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك, Элчан дукха хьалхадаьхар аз йоах цо, из оттаргвоацаш. وما حملني على كثرة مراجعته إلا أنه لم يقع في قلبي أن يحب الناس بعده رجلا قام مقامه أبدا. ХӀана наха везаргвацар йоах, пайхамар хӀанзалца пайхамар лаьтта, пайхамара когаметта кхывар дӀаэттача, наха везаргдацар йоах, цудухьа пайхамар цу тӀера ваккха гӀерташ, сайна хургма гургдар аз йоах. ТӀаккха وفي حديث ابن زمعة яхаш хиннав, وفي حديث ابن زمعة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро, أمرهم بالصلاة, пайхамаро ламаз де аьнна амар дир царга, وكان أبو بكر غائبا, Абу Бакр цӀагӀа вацар йоах пайхамара оалача хана. فتقدم عمر فصلى, Ӏумара хьалхаваьнна ламаз дир йоах. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: لا، لا، لا, оттаргвац, аьлар Элчано. يأبى الله والمسلمون إلا أبا بكر, Абу Бакр мел вацар, Абу Бакр мара оттаргвац, إلا أبا بكر, Абу Бакр мара оттаргвац, аьлар цо. يصلي بالناس أبو بكر, Абу Бакра наха хьалхахьа ламаз де, аьлар цо. Боккха бола хам хам беций? Мишта хиннав Абу Бакр Сиддикъ? Даьла Элчано бусалба нах вай дагадоахкаш, пайхамаро вайна вита вола халифа. قال العلماء, Ӏаламнаха йоах: وفي هذا الحديث, укх хьадисагахьа, أوضح دلالة, геттара чӀоагӀа белгал долаш бӀаргагуш да-кх йоах, على أن الصديق, Абу Бакр Сиддикъ хилар, أفضل الصحابة, асхьабашта юкъе эггара везагӀа Абу Бакр хилар да-кх йоах. على الإطلاق وأحقهم بالخلافة, цу хьадисагахьа хьахайтар Абу Бакр мара, из паччахьалкхе Абу Бакра мара доагӀаш ца хиларе, цу хьадисо хьахайташ да, Абу Бакра Сиддикъа мара из паччахьалкхе доагӀаш ца хиларе, асхьабашта юкъе эггара везагӀа Абу Бакр хиларе. وأولاهم بالإمامة, наха хьалхахьа ламаз де эггара толаш вар из хиларе. قال الأشعري, имам АшӀарийс йоах: قد علم بالضرورة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الصديق أن يصلي بالناس. Массанена хайнад-кх йоах, Даьла Элчано амар даь хилар Абу Бакр Сиддикъага наха хьалхахьа ламаз де аьнна, مع حضور المهاجرين والأنصار، مع قوله يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. Мел дукха кхыбола асхьабаш бий, дукха пайхамарца хӀижрат даьраш, хӀижрат даь пайхамар дӀавахачул тӀехьагӀа Мадинате пайхамар дӀатӀаийца болаш бола асхьабаш, уж берригаш боллашехь, пайхамара цу юкъе Абу Бакр хержа хилар, из хов йоах, цу наха ламаза хьалхахьа Абу Бакр хержа хилча, наха хайра дергдоацаш хайра йоах Абу Бакр Сиддикъ паччахь хургволга. Элчано фу йоах ший дешагахь: يؤم القوم, наха хьалхахьа ламаз дергда хьона, أقرأهم لكتاب الله, Даьла Къуръан дикагӀа довзаш вар вий, цо наха хьалхахьа ламаз дергда хьона, аьнна. فدل على أنه كان أقرأهم, хӀана цо, Абу Бакр мишта вар? Абу Бакр Вай дӀа мел долча асхьабашта юкъе эггара дикагӀа Даьла Къуръан довзаш вар из. أي أعلمهم بالقرآن, эггара дикагӀа Даьла Къуръан довзаш вар Абу Бакр Сиддикъ. وقد استدل الصحابة أنفسهم, ер асхьабаша далил лаьцар йоах. بهذا, хӀанз Ӏамал дийцача къамаьлца шоаш далил лаьцар цар, على أنه أحق بالخلافة, халифа хила бусалба наха хьалха дӀаотта, эггара дикагӀа хьакъ долаш вар Абу Бакр хилар. ТӀаккха وأخرج ابن عساكر яхачо дийцад, قال: لقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم, Абу Бакра амар дир йоах, Элчано амар дир йоах, لقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر, Абу Бакрага Элчано амар дир йоах, أن يصلي بالناس, наха хьалха ламаз де аьнна. وإني أشاهد, сона бӀаргагуш, сона хьахозаш, сона бӀаргагуш Элчано амар дир цига йоах. وما أنا بغائب, гаьна вацар со йоах, сона хьахозаш бӀаргагуча хана. وما بمرض, цамогаш вацар со йоах, хьаькъал чура ваьнна вацар со, из къамаьл сона геттара белгала хьахозача хана. Даьла Элча шийна раьза хинна долаш долча хӀаман тхоай дин раьза хилар тхо йоах. Пайхамар раьза хиннавий, из оттаве, тхо раьза хилар цунна йоах. وأخرج أحمد وأبو داود وغيرهما عن سهل بن سعد. Ахьмада а Абу Давуда а дийца хьадис да, Сахл ибн СаӀд яхача пайхамара асхьаб, цо йоах. قال, аьлар цо: كان قتال بين بني عمرو بن عوف. Цу Бани Ӏамр ибн Ӏавф яхаш долча тайпан юкъе гӀар яр йоах, тӀом бар царна юкъе йоах. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хабар кхаьчар йоах, уж царна юкъе халахетар да аьнна. فأتاهم بعد الظهر ليصلح بينهم, делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа царна юкъе барт вера йоах пайхамар. Царна юкъе барт тоам юкъе вера йоах Элча, عليه الصلاة والسلام. وقال, пайхамара аьлар тӀаккха, царна юкъе барт бе аьнна вера пайхамар. ТӀаккха пайхамара аьлар: يا بلال, ва Билал, аьлар пайхамара, тӀаккха эггара хьалха азан даьр вий бусалба дина чу. Цунга аьлар цо: إن حضرت الصلاة, ламаз хьаэттача, аьлар цо. ولم آت, со хьа ца воагӀе, ламаз хьаэттача, со ламаза тӀехьа вусе, хӀанз царна юкъе барт беш, ламаз хьаэттача, со тӀехьа вусе, аьлар Элчано, فمر أبا بكر فليصل بالناس, наха амар, Абу Бакрага амар делахь, наха хьалха алалахь цига, аьлар. Вай, мел болаш бола, дика бола асхьабашта юкъера Абу Бакр Сиддикъ хьалха отта алалахь, аьлар Элчано. ТӀаккха فلما حضرت صلاة العصر, فلما حضرت صلاة العصر, малгӀарба ламаз хьаэттача, малгӀарба ламаз хьадеча, أقام بلال الصلاة, Билала ламаз къамат дир йоах. ثم أمر أبا بكر فصلى, Абу Бакра тӀаккха амар дир йоах, Абу Бакра хьалхаэтта ламаз дир. Тхо пайхамара аьннача тайпара. وأخرج أبو بكر الشافعي في غيلانات وابن عساكر عن حفصة. Хьафсата дийца хьадис да. Ибн Ӏасакира, أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчанга хаьттар аз йоах: إذا أنت مرضت قدمت أبا بكر, хьо цамогаш хилча Абу Бакр хьалхавоаккхаргвий Ӏа, аьнна, хаьттар аз йоах. قال: لست أنا أقدمه, со вац из хьалхавоаккхар, аьлар Элчано. ولكن الله يقدمه, Даьла из хьалхавоаккхар. Со вац, аз сайга хьалхавоаккхар вац, Дала амар даь, Дала со хьалхавоаккхар, аз хьалхавоаккхар, аьлар. Дала ший иман сагӀа лолдайна лерхӀам бе ма беза пайхамара асхьабий лерхӀам а, уж дукха беза а, цар леладаь дола хӀама леладе а, царна дукха везача тайпара Элча дукха веза, عليه الصلاة والسلام. Дала ший иман сагӀа лолдайна, Дала нийса долдайна.